Gendis batuk pilek setelah ditinggal 2 hari oleh ibundanya. Halo guys, selamat datang di channel kesayangan kita semua. Kita akan membahas seputar Dori Harsha dan Nela Karisma serta keluarga tercintanya. Buat kalian yang baru saja nonton videonya, langsung saja klik subscribe terlebih dahulu supaya mendapatkan notifikasi terbaru dari channel kami. Oke guys, langsung saja ya. Nela Karisma membagikan kondisi Gendis saat ini. Gendis kondisinya kurang membaik. Diketahui Gendis batuk pilek yang membuat Nela Karisma dan Dori Harsha sedih. Pada unggahan story Nela Karisma, tampak Gendis yang tertidur di atas Dori Harsha. Gendis tidur pulas tengkurap. Terlihat wajah Gendis yang putih dan menggemaskan. Gendis memakai setelan motif pink. Kemudian Nela Karisma menuliskan sebuah caption, "Gendis lagi batuk pilek," dan menandai akun suami tercinta @Dori Harsha dan anak tersayangnya @Gendis Mada Harsha. Dori Harsha pun juga mengunggah story kondisi anak tersayangnya itu. Gendis tampak sudah bangun dan digendong oleh Nela Karisma. Terlihat dek Gendis yang baru minum susu. Saat wajah Nela Karisma tampak sedih melihat Gendis batuk pilek. Dori Harsha pun menuliskan sebuah caption pada unggahannya tersebut. "Kangen mamai ditinggal 2 hari," dan menandai akun @Gendis Mada Harsha dan @Nela Karisma. Ada vlog Gendis waktu umur 2 bulan, dan Dori Harsha juga membagikan link YouTube. Tulis Dori Harsha. Nah, kita doakan saja ya, semoga dek Gendis segera sembuh dan kembali aktif lagi seperti biasanya. Oke guys, sekian dulu ya video dari kami. Jangan lupa klik like, subscribe, komen, dan share.